But your home is shadowed, Mamma. Miss Robert Shadow, Mamma. Oh, Miss Robert Shadow, Mammy. Miss Bra. Miss Rob, what do you call Shadow? What's your father? What do you uncle? What do you have if your eyes, Yana? What do you have, Miss Rob? Madam, Brown, but why do you wash more, Mamma, Miss Rob? Oh, let's say I go to me more. I don't. I don't wash one, so one. I want another October. Bra. I did you want that. I did you. Listen, we come there one of them. Not so happy one. Now do we have a single? Somewhere. You can hear from Cassie because we need to say a popping one. What to a word? She was so learned to my way. At Chichilum, now, and then the end about Sima. Oh, yes, I Massa, to one and a half. Don't make us in the terms of to me. Chairman, wouldn't want one. Oh, why should I know? It is anything. Na bobu anti odre na ana mebo aboa bi wa na yenya afia na yete na nsa wo dem nkwa na aboa sole oba na me ho de aboa ntimi mama ho ebe hu ye me hu bi ani money a wo tiri mu nti ana aye dem me dem me hu enti me no ana me be fle hu na madam me be fle me plant me tie dem minim se bibi na mi o se mi masa o bo aba hwen hawo eye wusu hwe be na hawo oba mo fo de emi so nka mai ka wa no na nya wa kunu nya week no oba eti wutimi tina week ma last week wa ma this week so ma alaji dio to ada anything But no. Assembly. What do you want? Boy, Dada now. One look no one. Omunku jina ukwa me nim na. La me manya ni hwe. Makumai. Ade. There be a problem ade. Assembly na si. Ni nyina ne se. Ana wa be chirem. La me ka no. Who chire man na me chire. Me chome say na. Ma mi be plan say abo bia ba mi me kuni man say me ba me tam block na me de be ba abo ni tim na we be bia na. Oh, in fact, a class, name class. Franka, Ade. Yeah, some days. Dada send you to Panya over 1 week. Makuma say, and so to us only more than to my yet children. As I pedama and tuna baby. No, almost so no man, no, I chong, no, the wabba. No, I was said them or say I would do one, I wouldn't be back on the Becuno.
Obeba nso na abo ani ho. Me ba no wa yire boy o se ye ba ko nam se ba ko ben. Ah, enyi ne kunu. O de na yale. Enti Franka sa de we wuntimi njai. Hwe de o ye kire me. Hwe de o ye kire me. Wonnim se na no kanyame nkwankwa ne me dai. Sa Me shede mo obeto hye me so me jikika me ho tete me. Na me se Franka sa de wo ye o ba ware fo mitim no nya sa jai. Enti Franka wo de na eye de na ha wo. Eye jimi ana sa ye dam ana yare ana abalifo na ha ana hia mpaibo. Oni so mi na ha me so de mi hia mpaibo mo kan chimi ko. Aduma tedi. Jesse ano wonim se de na ekọ. Aduma tedi. Jessica se ya nchirem na ya nka nchiri kuna wa hweda ko da kunu kunu beka se yenye. obeka se ya kwa ye ni. Beka se ko pra me support because hwede wa sa ye kire me. Edi ka ka beda. Na me no ko mi se tene na kami su ni se o yele no. Wo di na me no. Tene na mi se. Ah, di ka ba yo be ire. Mi nye bi krada. Ha, ko ba yo be ire. Na ka ba wi mama ka wo me no. Enye wona me no wonom nsa magyan nsa no ma da so no. Enye wa. Ono man. So do da so no. Brupa. Se me magyan. Ana no be ire beda. Na me da ma me no na me no. Na wo ne beda. Ma be to so anka wo ne nda. E be bi dina na be bi. Boss me nya no me kra me no se me nya ibi ko wona ma ne se. Eji ka no beda. Me nya David. Ha. Starboy. Obi yire die boss. Eji sister. Aha, e kuma wo ne we. Oko. Wo no ko. Hey, I can't be nada. No for so me bag. Say the body then come room. So, e ko ye na se me fa to anu tie me na pizza se na me to ni ko to me no se to ma mi si munyi. Na se nya bula se me fa mpem. Na se ko pem bo na me ye. Hey! Ai se me ye boss. Eh ti amo. Kofi. Bla we wa adwene nya. Wa Kofi. me bla. Kofi. Sister me so. Me pa cho. Kofi. Adene dia ye nde wo se mbom bla ma. Woni mi bi. So Wan ka sa. wo se be bona ma Wo ni. hia mpaibo. Wo hia hard deliverance. Mama ka che me ko. Da bi se si anu ni dia ye. Wo de wona ka me che wa de. Dia na. Hwe de ye. Akuma me jina Wo kuma jina. enti dia wo ye. Me video ana. Adi da no kwa ngo me da. Worry. Worry. Akuma. Wama for insa me we no one. Nka papa. Bla ya oba me bla na ese. So men kan che. Bla. Ai, oire, o menchen. Ye di agro kra. En nan ka me se me ka se macho. Hello Ada. Pa cho ho ye. Matsu Ada. I mean sister ne di wan bon pesi kra mama di.